Amagumbi amane kuphela ukufundela. La magumbi mabini ongezwa ngabahlali kwiminyaka embalwa sele sakhiwe esisikolo. Laze isebe lezemfundo laseLimpopo longeza amagumbi ethutyana amane. Ngoku lo magumbi amoshakele kwaye abeka abantwana emngciphekweni wokonzakala. Kodwa nangona kunjalo, abafundi bebanga lika-grade 9 kunye no-grade 10 bafundela apha kula magumbi. Abafundi baka-grade 8 ngabona bathwaxwa kakhulu yile meko kuba bona bafundela phantsi kwezihlahla. We don't have enough class for us to study, and it's very difficult, especially when it's raining. The graded learners doesn't have classes to learn, and when it is raining, we find it difficult to study. Some of us go to classes and the graded learners remain outside. Abazali bathi kudala kusenziwa izithembiso zokulungisa esisikolo, kodwa kude kube ngoku basajonge enkalweni. As we are waiting for the provincial department, as they say that during the year of 2021-2022, they will come and build us enough proper facility of our school so that our learner can have a good place where they can write their examination. But so far so good, we don't have the proper accommodation of our learners. Our learners are writing their examination under trees. Isebe lezemfundo liyaphika ngelithi akukho bafundi babhalela iimviwo phantsi kwezihlahla. As a department, we have seen the agency that we need to take at that school, and we can also confirm that we have allocated that school to one of our implementing agencies to start with the construction in the current financial year 2022-2023. Ngelixa elijelo lindondole esisikolo bebengekho abantwana baka-grade 8 nabafundela phantsi kwesihlahla.